Yang kami hormati Majelis Taklim Ukhuwah UMI beserta jajaran pengurus. Yang kami hormati Ketua LPKM UMI. Yang kami hormati Direktur Rumah Sakit Ibnu Sina.